Uyu muthu na ri thola muthu ri songo langana na. Na muthu a tshi thola ho zwi mupululu na. Ra funa zwi ḓivha roṱhe none. Hai. Vha bunduka vha thomo ima ri thomo fhethu nga muthu nga muthu na vha shavha. Zenda mazwona muthu no pfara zwavhuḓi vhathu. Oh vhathu vha vhai. Jump. Arenta. Arenta, mulandu wa mini mathina nani? Ah, ni ngo konsa. Eh, ni ko bva nga nḓila yo fanelaho. Rine ri avha fhethu ri bva mahala. Arenta, jump. Jump. Chipima chidoro rwa milenje pamwe ndiko rwa mphanga manda. Arenta. Arenta. Apa hai khona. Apa ka baba nna ndifuna komelana. Na mutha. Ari. Ai mara matshelo ri tsha vha ṱoḓa. Hai khona. Ndi zwine kushumele kwanga kwa kwa. Matshelo ri tsha vha ṱoḓa vha khou dina nga maanḓa vhone a ri zwi ḓivhisi zwone hezwi. Vha ḓo ri wisisa na dzi tshelede. A vha ḓo vhona zwino vha khou sokou phaphatha phaphatha. Okay. Ari. Ari nṱha. Hai, a vho ngo pfhuka luvhili mara. Vha funa pfhuka luvhili. Ya. Kasho. Vha fanela u vha vhoṱha. Vhona no panga na kwa madzithu. Hai, ndi a thingo panga tshithu. Tivile ngo ṱuwa fhasi ḓirisi ya ṱavhanya ri ṱuwa. Ah, na na mzithu kwa ya. Hela tshifhinga, hela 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 tshibanda tshifhinga. Ri ḓo ṱavhanya ri basi ḓo ntsia. Na uyo. Kom. Ama. Konzi ka dimisa. Eh, une machingalani kwa dzilile lichaile. Rona dzifida ku. Ni khou shavha mini mathina ini? Ni mazavhuḓi afha. Oyu muthu ka Oyu muthu u khou shavha mini? Mungani wawe u gai? Muhulwane vha ḓi. Ha nga basa gere afha. Eh, imani sa tshikwe. Imani straight, man. Ni khou fhedza tshifhinga matshelo kha Tshifhinga tshifhinga na ndi kha ḓe kule tshiri. U ḓo puṱedza khura. Eh, thumba ya mini? Ni songo ya mutanani. Eh, la kanu Imani sa tshikwe ndi mushumo wawe. Na ri ya vhuya ra kwamana na khoni na Onkanika, onkanika. Ndani mazavhuḓi. Na mathina thumba ya mini? Hamba hapa ri kwenda izvo zvotamba. Tikota zvotamba nna. Ndi mine chitirapo. Thomoni mani ndo. Ah, asi chikaptini cha wena. Ni mani. Ndi chikaptini chawe. Ndi chikaptini mani. Hai, ndi chika. Eh, asa masagonya kuita dzithobo. Ni to kunda na thobo ya vhulalo hayani. Ni vha kutsiwa ni Ah, yi ndi masaga ini ni atsama. Yes, yes. Oitisa hani? Yes, yes. Oitisa. Ndi mine chitirapo. Magwe, magwe, kundu na phelwa nga mushumo. Ni to not wa pa. Mathina ni ya thobo. Hai, na phelwa. Thomani ṱuwa ndi sala ndi tamba na muthu. Ikhona inyaga fhasi marikana ngei hearing nide nide hearing ngei ndi khona inyaga mari fhasi ange marikana nga musumbuluwo mwana uya dzoyo Mara ndo bwa kuya nga muruṅwa wanga yo funa ndo ṱuwa. Ah, yes wina kuya yes murembe Apa ndi feme na kota zvotamba. Unokokusa feme yanga ni khou muvhona muthu machingelani mathina vhatukana vha nga tshilaphala vha itisa hani. Vhone vho tamba ndi kha Eh, muthango i kha mutshani wa mubvisa tshungulela mani. Ndanda. Ah. Ndavha ndowa. Inwi ni fhano vho bundu vha gai? Ah, na musi ri khou shuma. A ni khou shuma vho bundu vho bva na tshikhafuthini hanefha. Vha sa tou vha ṱalutshedza uri a vha tsha shuma. Kedzi ndi vhege ndi mbili kedzi. Ho pfi vho ita mini a? Kelly. Vha khou ḽi vhona heḽi noni. Vha tswa. Vha tswa mini? Hezwiḽa zwe vha vha khou ḽa fha muḓini vha tou tswa. Ndi amba khuhu. Vha khou nkanedza. Afho inwi ni zwi. Okay, thindi yo no fura dzo tswa. Ee, ni zwi ṅwana. Na ṅwa ndi vhone. Kheyo yo Ndi fura nṋe ngo ndo zwo itaho tswa. mini? Ha, yo fura ngo zwo tswa. Gunwe vha ya tswa, vho tswa khuhu. Nṋe ndi inwi ni sa tswiho. Oho, na ṅwa tshi ḓo limela tshidzembe. Zwi a fana. Ha, Na inwi na- ni murahu vha ḓo ḓi ni thatha na inwi afho ni na ḽo. Gai. I minidzhere nnengi. Ashi, wa vha minidzhere wa tshimbila wo shanda zwienda iye. Tshi khou limela tshidzembe. Kha vha sala vha tshi kuvha. Kha mukuvhela no wa gunwe. Haiye. Ona ana zwo ndi khou ṱuwa. Hey. Ndavho maini. Nda, hey, a thi khou vuwa vho maine mani. Hey, huna zwiṅwe zwithu zwine a thi khou tou tshimbila zwavhuḓi vho maine mani, ndo ṱangana na khakhathi vho maine mani. Hey, a thi khou humbula zwavhuḓi uri unga vho itea mini mara hafha kha nṋe ndi khou pfa ndi sa khou tou ḓiphina nga na luthihi vho maine. Kha vha ḓo mbudza thaidzo yavho. Nga ngeno, vha khou vhona nga ngeno. Na nga ngeno. Hezwi ndi tshi tshimbila, muya wanga wa fhela vho maine. Vha khou fhela. Vha khou tshimbila. Hezwi ndi khou tshimbila. Miraḓo yavho yone hafhanoni a kona u ita zwavhuḓi. Vha khou zwi vhona. Okay. Ndi vha vhudza zwa uri vha khou ita mini kha vhone. Vhone vha na gutha. Vha na sivhitso. Vha na sivhitso vhone. Vha na sivhitso muraḓoni yavho vhone hu na muthu o vho ita zwithu zwine vhone vha na sivhitso. Vha ḓivha zwa uri sivhitso ndi mini? Uri vha fhelela nga minungo. Huṅwe na huṅwe vhone vha tshimbila hone ne vha nga fhelela nga nungo vhone hu na ndi sivhitso. Ndi sivhitso. Mpiriri. Ida. Fara thanda i khou tepa. Oi fara. U farisa lisoro, farisa lisoro. Ndi. Atuvhila maḓi. Ina ṋama khuni dzi ita dzi sa dugi. A hu tshena khuni dzi songo neliwaho ngori dzoṱhe dza dzi nnḓa. U khou nuka vhurolo. No nyonga ini hafho. Vha tshi tenda vha funa tenda vha tshi pengulela nṱha na tsia. Okay. Hai. Wena. Ndingabuya. Mudulu wanga o ipfa nḓala, mudulu wanga. Kha mafhungo a zwisevho, kha mafhungo o pyaṱulela vhuswa muthothoni. Hooray! Vha takalana. Hooray! Vhathu vhoṱhe vho takalana. Aha. Vhathu vhoṱhe ndi sa ḓo tou tshinya tshifhinga tsho ḓi takadza ni fhano muḓini wanga. Kha vha ri jab jab uppercut, jab jab uppercut, jab jab uppercut, jab jab uppercut. Vha ita nga zwanḓa mani. Jab jab uppercut, jab jab uppercut, jab jab. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tshio TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote, ndi khou tou humbela.